Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa sallallahu ala alihi wa sahbihi. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanshur wahfaz rayat Nahdlatul Watani fil alamin. Bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Pertama-tama, tidak bosan kita saling mengajak untuk sama-sama melafazkan Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan itu sebagai tanda bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan dengan itu, karena alhamdulillah itu adalah sekaligus dia adalah pembuka pintu dan sekaligus menjadi penutup pintu, penutup bocor-bocoran. Maraq ibarat tagin nangkaq aiq atau apa ngono. Itagin miaq penamaq ino pakai alhamdulillah. Wah, ino itagin nibang apa aranne, embang-embangan, nah, pun pakai alhamdulillah. Alhamdulillah yang pertama itu akan mendatangkan keberkahan. Nanti ne bagus isinya. Kemudian alhamdulillah di akhir sesuatu adalah anteq ndaq ne bocor. Itu harapan kita. Maraq misal ite neke ngaji, kan ngorek te pahala no. Maraq dengan si lalo mancing apa, ngembun dadang. Tama dang berlibus gosam. Wah, ino de manajer ngaji kan tutup pekudung ah. Nah, lamun tetutup dengan alhamdulillah, lantong bocor-bocor no besang. Ndaq bareh didit bale, langsung tama pon kekerak ikan jauh. Beka meno le, kita jo maukus sabol jamaq nene. Buka-buka kering due. Dia tau Allah bosang araq tepung. Ngeno ya amal ibadah no masih. Nah, salah satu kadun tenyumpel si tepung-tepung ino, alhamdulillah. Yaitu rasa syukur kita yang digambarkan dengan ucapan alhamdulillah. Ndaq ke kena, kan aku jelo dari iti sin bebosang, oh, padahal pitu kali ku baca alhamdulillah, oh, baca no ngadu ate. Alhamdulillah ino te bersyukur, nah, tetuangan te bersyukur, ndaq sebatas-batas maraq dengan salam, "Assalamualaikum." Kan ngono-ngono, kan sebatas soq araq jari tata bahasa, dang soq araq jari basa-basi ke aranne. Nah, ndaq nang anu, harus nah yatakallamu min qalbihi, berbicara itu biarkan dia, kita belajar berbicara keluar dari hati. Salawat serta salam tak lupa dan tak bosan juga kita saling mengajak untuk sering-sering bersolawat. Sering saya sampaikan, ibu-ibu amalkan bersolawat. Kenjekan de meriap, bersolawat. Kenjekan de bedengah, bersolawat. Bosan ide Allahumma sholli ala Muhammad, ngono-ngono, beragol isi. Be lagu-lagu selawat no, ino lagu. Tao nang kenjekan de ngidung-ngidungang lepon no kan. Nah, gena padahal lekan bangkat panasan himama no. Ah, wasok dia mandang masak sekalian. Mati ne nina ini ni. Nina misalnya kan balik. Lagu ekan bangkat ngono. Dia di tono. Masih suara lepon ni, ndaq tadah dia tau celapar ini jam pira ke ini. Ina kan, beruk na gin tama denger, "Sallallahu ala Muhammad." Ina kan misalnya, apalagi suara daun ina kan bagus. Waduh, burungnya sili kan. Aduh, toko letus lemudin pon. Ih, kakak ida ngumbe ke ini. Bagengku sili mula ngoneqku lapar lagu kena bagus suara mbika. Nah, terus, arah. Nah, ngeno lah julu. Kita sama-sama mengucapkan Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Nah, ngono-ngono inta fakih atau hadis neka? Hadis. Sai bejawab si mama no? Pekih tu hadis neke. Masaq kete gen pade-pade ohon kene. No, pekih. Saduan aku nene. Pekih ndi? Kan ragu balik. No, pekih. Nah, lamun hadis ne isina si rubin terakhir ino tentang kesabaran. Ino si rubin no. Berarti hadis ino rubin. Berarti pekih neka. Aran jang anu ndi ba temaklum, iduh dia siap terus, tapi kan bale nyawat nyamaan. Bah, tengah deng maaf. Nah, lamun pekih, kajian terakhir ta adalah caran te nguburang dengan. Nah, begaq lah eno kan? Nah, eno. Jadi sudah selesai itu. Yang terakhir isinya adalah sunat te bertakziah pira jelo ino tene? 3 hari. No, alhamdulillah ingat ya. Nah, jari inget deh no pesen ta, mun araq kiri kanan de ninggal, nah, uleq de meken tono tiba, nah, inget deh no. Nah, ino. Ino aran takziah, ndeq nae ketu sikir ke kelem no dang. Ino aja setengah ngelamasin ino. Bukan piang ada kopi. Nah, si asli menghibur takziah aja, uleq de meken juangnya poteng. Uleq de meken juangnya jajau opak-opak. Kan ndeq elo modal teh no. Min araq lah, ndaq mbe ngalo esaq-esaq kah, itu aslinya takziah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa ulumi asatidzina wa masyayikhina wa ulumi ulama'il muslimin fid daraini. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kitabu Ahkamiz Zakah. Tama ita leq bab zakat. Berarti laeq tao ngaji ne. Biasa bab sembahyang dang dengan wah bubar pengajian. Jarang sih bau sampai bab zakat. Ino to lueq dengan beketuan ngumbe, kalau mengenai kepeng kuku zekatan ke ngumbe-ngumbe. Saya nggak ngumbe, jarang pengajian ngadu kitab sampai le bab tono. Te sekolah pun ndeq wah sampai. Tama ma'had tingkat sai, jilid sai. Beruq naraq lima lembar, taek tingkat dua. Langsung bait jilid dua. Wah, tono babus saum, puasa langsung ndeqman tutup puasa no, taek tingkat telu, bait jilid telu. Bab apa tono malik. Wah, ino taek tingkat empat, langsung jilid empat. Beruq te bab nikah, beruqne setengah ndeqman beseang, wah, selesai. Nah, ngeno lah. Alhamdulillah kan, karena keistiqomahan kita sampai kepada babuz zakah. Nah, mudah-mudahan dengan kita mengkaji zakat ini, nemurah be rezeki ente kah, anteq ta mau bezakat, ndaq kena sia-sia ilmu no mau dah. Kitabu Ahkamiz Zakah, kitab tentang hukum-hukum zakat. Wa hiya lughatan an-nama. Zakat artinya ngembang. Menurut bahasa, zakat artinya nama itu semi. Mausimun nama semi, ngembang, subur, ndeq subur. Pokoknya mekar kah bahasa entah, mekar, mengembang. Wa syar'an itu menurut bahasa. Ada juga menurut bahasa zakah artinya membersihkan. Yaitu litazkiyah, pembersihan. Wa syar'an dan menurut syarak, menurut syarak artinya menurut si taoq ta, menurut agama no. Nih bezekat. Ngerti wae deh no deh. Nah, inolah itu yang istilah di sembahyang. Ngerti dan deh. Pengertian deh itulah istilah. Si mengkadu no kah. Karena menurut bahasa aja ndak semuanya mengkadu. Mereh nene zakat, masa daging mopok bezekat, indang no, padahal le bahasa aja nyocok dia. Kun zekat kelambing ku julu. Nah, kan arti te mopok no. Bersihang, laguq ndeq neh ino. Jadi si mengkadu no, timaq pun le kamus ndeq nengeno artina. Itu yang dimaksud dengan istilah. Itu yang dipakai dalam suatu bidang ilmu. Nah, dalam bidang fikih ini, zakah, maksudnya adalah zakat wa huwa, ay syar'an wa huwa ismu limalin makhsusin. Zakat adalah nama suatu harta yang khusus. Yu'khadhu min malin makhsusin, diambil dari harta yang khusus. Ala wajhin makhsusin, bagaimana cara penunaiannya adalah dengan cara yang khusus. Yusrafu li ta'ifatin makhsus, dan diberikan kepada orang yang khusus juga. Jadi sama dengan sholat sebenarnya. Sholat adalah perkara ibadah yang di dalamnya ada bacaan-bacaan khusus, dilakukan di waktu-waktu yang khusus, rangkaian-rangkaiannya semuanya khusus. Maka definisi daripada segala sesuatu yang istilah ini lain kitab, lain nong kata, tapi maknanya sama. Kayak saya, contoh, apa itu sholat? Apa ini ulama? Sholat itu adalah rangkaian ibadah berupa bacaan dan pekerjaan yang kita lakukan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Itu satu. Itu sembahyang. Kedua apa ini? Yaitu suatu amalan yang dimulai dengan Allahu Akbar dan diakhiri dengan Assalamualaikum. Ina. Tetuna masih. Nah, jadi itu sebuah definisi itu ndak mesti sama, tapi intinya atau maksud daripada kalimat-kalimat tersebut sama. Maka zakat adalah harta yang dikeluarkan dari harta kita yang khusus. Apa maksudnya dari harta kita yang khusus? Ndeqna selapuq dowe bandan tetegen segulang zakat. Kelambi ya, kue pen kelambi, termasuk hartangku aku. Anak jari termasuklah keluargangku. Bale aku epe termasuklah harta bendangku. Bangket bedoe aku termasuk harta bendangku. Piring, pinggan, TV, HP, selapuqna bedoe te harta benda. Tapi zakat itu min malin makhsus, diambil dari harta yang khusus. Artinya dari sekian banyak harta kita, ndak semuanya harus kena zakat. Jadi separuh saja. Harta apa-apakah yang kena zakat? Apakah karena saya punya rumah dua tingkat harus dizakatin? Apakah saya punya mobil cuman satu harus kena zakat? Nah, itu semuanya akan dibahas nanti. Itu maksud min malin makhsus. Wa wajhin makhsus, dengan cara yang khusus. Dia punya hitung-hitungan. Ndeq semele-mele entah. Wayah ida begaq kepeng deni bezakat kah? Au kemah. Harus dihitung dulu. Dia punya hitungan yang khusus. Yusrafu li ta'ifatin makhsus. Diberikan kepada orang-orang yang khusus. Ndeqne sing nyeleje deket bale entah ne be kumbeng meh ndeq kulaq repot. Ndeqne nganu, dia punya asnaf. Ketika zakat itu diberikan bukan pada asnafnya, maka kewajiban kita belum gugur, masih tetap wajib berzakat. Muna salaq alamat maraq basan tano. Lueq cerite, kan lamun tegen taruh apalagi te zakat kepeng di, apalagi zakat kepeng. Anden tegen bezakat ngadu beras atau ngadu sembako be, ke meriah apa lueq gen antri. Selapuq ngangkat ime aku enak iye derek, ini te derek ngenengkun pemetak. Hati-hati lamun dengan bagi amplop. Ini zakat atau sedekah, Pak? Keno ya. Lamun sedekah, oh, pada elok be. Laguq lamun zakat urusan te bareng Neneq. Nah, jadi kita diriq mun de tetu merasa berhak, silahkan. Kalau ndak, jangan. Kenapa? Akibatnya adalah lamun dengan bersedekah tuk de milu maran diriq de diriq aku butuh, ndak apa-apa karena hukum sedekah boleh tiba dengan sugi. Laguq lamun ternyata itu zakat, konsekuensinya ketika kita mengambil, araq dengan diriq ndeq mauq gara-gara ite bejulu mauq. Berarti status te adalah merampas hak orang miskin. Jadi maling itu. Ino bahayane. Lamun te maling le nono juragan anu no tebale kite, bagus bos ino tepalingin araq juaq. Aran dengan sugi tepalingin ngono julu. Dosa, dosa sih. Laguq ne araq item banding kena daripada tegen bait zakat sementara kita tidak berhak itu. Serayan te memaling. Aran dengan sugi biasa tepalingin kan. Laguq nengka lamunna zakat teterimaq, pada kenana ida malingin dengan diriq, bengumbe be dengan wah diriq tepalingin, nah, ino kan otomatis dosanya lebih besar. Nah, ngono. Itu maksudnya yusrafu ala makhsusin, diberikan zakat itu kepada orang-orang yang khusus. Tajibu zakatu fi khamsati asya. Nah, sekarang apa saja yang wajib kita zakatkan? Ada lima perkara, lima bentuk harta yang kita miliki itu kena zakat. Yang pertama al-mawash. Mawas itu binatang melata artinya. Walau abbara bin na'ami, andainya musannif, ini syarah daripada matannya mengatakan, andainya musannif mengatakan an-na'am, bukan menggunakan mawasyi, karena mawasyi artinya binatang melata. Sementara an-na'am itu binatang berkaki empat. Maka manuk ndeq termasuk an'am. Unta, sampi, jaran, pokoknya empat nah ya, itu an'am. Andainya pengarang ini menggunakan kata-kata an'am, maka lakana aula, itu lebih mendekati, li'annaha akhassu minal mawasyi, karena kata-kata na'am lebih khusus daripada mawasyi. Lamunna mawasyi no limpan, pokoknya dulu-dulu no be milu. Limpan, apa malik? Pokoknya dulu-dulu ini isi apa? Nah, itu buit tama. Maka itu urusan ilmu nahu, yang penting kita adalah mau tahu harta apa saja yang wajib zakat. Wal athman. Yang pertama adalah binatang ternak berkaki empat. Kemudian yang kedua, wal athman, wa uridu biha dzahaba wal fiddah, yaitu harta. Harta athman itu artinya naqd. Naqd itu bahasa simpel ite kepeng benang. Kepeng benang. Ndeq so benang, kepeng benang bahasante ino kan benang. Nah, inilah contoh bahasa itu lebih kuat apa yang kita pahami daripada apa yang ada di kamus. Apa arti benang? Meno, kadun te bejait no. Benang artinya kan benang kadun te nekang layang apa kan? Kadun te bejait ino benang. Kepeng benang. Nah, nolah bahasante. Jadi, yang kedua yang kena harta, yang kena zakat itu adalah kepeng benang, itu bahasante. Kepeng benang. Pertama adalah binatang ternak. Ada yang pertama adalah yang kaki empat itu adalah unta. Nah, ndeq tebeli unta. Yang kedua adalah sampi. Ini sampi-sampi aran no, apa-apa aran, na lemosin, na apa aran, na sampi jamaq, na mental, na brahma, apa-apa, wah, pokoknya sampi kena. Kemudian yang ketiga, bembeq. Bembeq ini apa-apa aranne masih? Na kibas, oh, bembeq termasuk kibas, termasuk dia bembeq Australia, bembeq apa, wah, bembeq jamaq, bembeq lamun leq Arab no bembeq te-ite no tes aranne. Tes, bejek awak. Laguq ini yang mahalan pe. Ten aja hampir Australia mahal ini. Dia beli sengaq itu aja ndeq. Justru bejek no mahal. Nah, seisi bede itu berarti wajib zakat. Selanjutnya, wazzuru'. Ini adalah tanaman, hasil panen. Nah, itu pun tidak semuanya nanti. Wa uridu biha al-aqwat, yang dimaksud dengan tanaman-tanaman ini adalah biji-bijian. Termasuk dia beras, karena biji beras ini dengan biji-bijian kah. Lamun na terong Aceh, lamun na timun, lamun apa, ini ndak kena. Sebia, apa aranne? Bawang, lapuq lueq, wah, antap ndak kena. Tapi ingat, kalau antap itu kalau dia dijual kering, nah, maka dia termasuk biji-bijian. Lamun antap odaq ndeq. Lamun antap anu kan mara tulang kedele no. Bure, antap, buncis. Apa yang wah si jual guru itu kena dia. Karena termasuk biji-bijian. Nah, tapi nanti dalam mazhab kita ada lagi pembahasan bahwa itu ijtihadi karena dia dikias dengan biji-bijian gandum. Sementara gandum itu adalah fungsinya untuk apa? Menjadi pokok makanan, menjadi nasi. Nah, nengke mun araq biji-bijian laguq ndeqne status jari nasi, hanya pelengkap jari jangan, maka ndaq. Ina ngeno dalam mazhab Syafi'i. Sehingga lamun tengadu mazhab Syafi'i, untuk daerah yang masih doyan makan nasi jagung, maka jagung juga kena zakat. Padahal tepikir-pikir kan dengan si terung Aceh ini nyocok bezakat. Papah nem ndeq aji kena. Terus bayangkan, lamun ite nggaro, kan sepakat ulama bahwa lamun beras termasuk seperti gandum. Pertama, dia memang ada bijinya, kedua, dia makanan pokok. Sepakat ulama. Laguq nengke bau te taoq hasil bangket ino. Kan mahalan wat. Ndeqne watin ya, ndeqne jari. Itu pun ndeqmene bagus jarine, mun rekeng lelahan ndeq sesuai. Laguq dengan si panen ndeq aji terung Aceh pe, sekali panen dateng Honda hai. Lamun dengan begabah, nah, sekali panen, belum tentu ne masih bati hasil lain atau begabah malik. Laguq pun kena zakat. Jadi, apa yang dibebankan kepada kita, kita hanya pasrah. Lain to gen kena, ndaq bekhawatir. Kan dengan panen-panen terung Aceh ni ndeq ulaq bezakat ndi, nyocok kaya apa ente kan? Terus ite anu beras aja ini lelah temara apa? Aja rabuk sekat. Nah, kaino kan angko laguq pe zakat pe ndeq anu. Laguq bare lamun zakat kepeng lain rekengan ida. Kan 2,5 persen nah. Nengke lamun ite beras ngeno-ngeno aja, coba bayangkan 10 persen. 10 karung mauq te pire zakatne? Sekarung. Nah, sementara lamun tengadu zakat harta, 2,5, ini 10, coba jauh ah. Nah, ngeno ke julu. Nah, kan agama temula ngeno ya kita terima. Wasayati, ya, yang terakhir yaitu wathamar wa ardut tijarah, ya, dan harta, ard artinya modal. Modal bisnis. Modal itu kalau kita punya duit, sama artinya kita taruh simpan di rumah, dia termasuk harta yang wajib zakat. Nah, nengke mun lekaq kepeng te jari modal usahan te, maka dia termasuk juga harta seperti yang disimpan. Laguq nengke lekaq kepeng te, kadun te ngumbe, kadun te biaya anak te sekolah, kadun te, apa aranne, maro misal ite ngelekaq beli barang atau maro misal bede tengkel, terus kan perupang te ya, lekaq nang kepeng te. Maka dia ndak terhitung. Karena dia bukan jadi modal. Nengke jari penendak ide leq penendak terung Aceh. Siapang de kepeng 5 juta, kadung beli. Nah, itu termasuk modal. Maka itu dihitung juga termasuk kena zakat. Buka ide toko, beli ide barang. Yang namanya ard, selapuq barang dagangan dah ino termasuk ard. Bahan dagangan itulah modal usaha. Jelas? Laguq lamun de beli kelambi timaqne selemari, laguq ndeq de gen bejual, ndeq termasuk modal. Maka dia ndak kena zakat. Ajin kelambin de 100 juta. Aji sekeq, aji sekian, aji sekeq, kumpullah dalam selemari no 100 juta. Wajib zakat? Ndeq. Laguq nengke beli de kelambi 100 juta. Demen araq dengan beli, juang dah, nah, nene tu kelambi gukah pilen, biar kangguang dah. Bedagang lah. Kena zakat atau ndeq? Kena. Nah, ino beda kah? Pada 100 juta. Ndeq, kadun te bebeli, laguq si lain no kadun te berusaha, si lain no ndeq, maka si kadun te berusaha termasuk dia ardut tijarah. Hi bede toko harus ne tao ngecek toko nah. setiap tahun putarannya itu seberapa. Isin toko ndah ino no, maraq misal 5 juta keos, tene marine kah, keos. Jari modal dah tono belanja pertama pira, misalnya 5 juta. Wah, ino 5 juta, ino kan muter ya. Muter dang terus. Jemaq de menah mau setahun, rekeng dah modal dah. Pira kepeng mau dah, pira barang si masih rekeng selapuqna. Kurang lebih nesu. Kita tahu nah rekeng gin pas lalu, tapi kita ambil kurang lebihnya. Nah, rekeng selapuqna, pesaiq barang kepeng hi leq bawaq galang, pesaiq barang kepeng hi mbe wah pokok selapuq ah. Pesaiq barang mas-masan ini apa? Laguq masih anu kena, si kadun de nyimpen kepeng no. Lamun masih sekedar de kadu saiq tindik, saiq gelang, saiq kalong jana, ndak dia bisa ndak dizakatkan karena dia adalah perhiasan. Laguq araq kan dengan gak kalong dengan empat. Mun lalo langar lain model lah. Lamun lalo gin nikahang lain model lah. No, no, dang lain anehnya, lain gaya. Nah, ino jaq kena dia zakat. Apalagi tersimpan 50 gram deh. Nah, apalagi tersimpan. Kalau tene 2 gram, tene belean deh, belean deh. Pira? Lima. Nah, ino laguq ke tene no 2 gram dah. Wah. Kenapa ada sang kerotok hampi ya, bukan? Iya nyimpen kepeng wah no aja. Fa ammal mawasyi fatajibu zakatu fi thalathati ajnas. Ini kita yang tidak mungkin ada itu ya kita percepat saja deh. Pertama adalah untuk binatang ternak. Fa fihi thalathatu ajnas. Tiga binatang ternak ini yang wajib zakat. Pertama, ibil, unta. Kedua, al-baqar, sampi. Ketiga, al-ghanam, bembeq. Esaq ino. Le manuk bedengku, sabol no le daen penangkepan no sampai heler ro. Ite deng epe no. Pira modal lah? 1,5 M. Wajib zakat atau ndeq? Ndeq. Kan ndeq ama, ndeq sampi. Nah, ngono. Bebek. Pokok apa? Apa pokoknya saq ino wah kah? Bembeq, onta, sampi. Onta aja sang ndeq tebahas laguq sampi bareng bembeq. Fala tajibu fil khail, maka lamun te bede jaran ndeq na wajib. 50 beden te jaran, mahal-mahal lu malik, maka ndaq wajib zakat. Wal mutawallidu masalan, atau yang lahir dari sesuatu yang tidak wajib zakat. Lolon bede te manuk sugul bembeq. Misal. Misal, maka ndak wajib zakat dia. Laguq nengka lamun bembeq sugul manuk kira-kira ngumbe? Wajib. Wajib, karena dia ngikut hukum induknya. Milu terekeng, ente bekah, le dalam harta yang kena zakat. Pertama, sebelum masuk ke masing-masing binatang itu, wa syaraitu wujubiha sittatun. Syarat wajib zakat itu ada enam. Bede wah ite neka ngeno, bede te sampi, bede te bembeq, bede te lapuq, laguq punya syarat juga. Pertama adalah al-Islamu, te Islam. Mun te jari dengan kafir aja ban, tulak ke bezakat, kan ngeno. Yang kedua, al-hurriyah, merdeka. Mun te jari budak sahaya, ndeq te wajib bezakat, timaq ne lueq hartante. Kemudian yang ketiga, al-milkut tam, harus sempurna milik kita sendiri. Nah, jelas kepemilikannya, itu milkut tam. Dan dia jelas sampai ukuran daripada milkut tam ini adalah ite berhak penuh pentasarufannya. Melen tembit te kepeng no, oke. Melen te ngadu auq, melen te ngeno ngene auq. Ndaraq dengan gin ke, ndaraq berhak gin ngalangin ite kah. Jari, lamun te bede harta si masih terkait dengan orang lain, entah itu syarikah, entah itu pemberian yang belum, lamun ku ngene, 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 nah, masuk jauq julu, nah, itu belum milkut tam. Milkut tam sempurna asli ite epena. Nah, itu maksudnya. Atau Contoh yang tidak milkut tam, ini menjadi khilaf antar ulama, bedoe te kepeng 100 juta. Belagu nyingga asang dengan bandi tetok piran jagina Surya, nagi sekat. Nah, ite pena lagu itu tidak milkut tam. Siaran milkut tam ino, milik sempurna no, ite berhak, ite ye tono barang no. Nengka bedoe te kepeng, berhak ite lagu ndeq bau pe, ye nyingga asang dengan. Nah, itu bermasalah dia. Dalam artian dia termasuk bermasalah dalam segi milkut tamnya. Ndak sempurna memilikinya. Kemudian kita punya harta juga, tapi tempatnya sangat jauh. Gah tono antam bengku ina wayah misalnya. Laeq beng ite embeh te daerah, oh, terus ndeq keruan ite bekah, maka termasuk juga tidak kepemilikan penuh. Kepemilikan penuh maksud milkut tam. Sehingga uang yang dipinjam sama orang itu terbagi menjadi dua pendapat. Ada yang mengatakan kita yang wajib berzakat, ada yang mengatakan yang berhutang wajib berzakat. Ada yang ketiga, tergantung kesepakatan. Dan yang keempat, insya Allah itu lebih aman. Nah, mana contohnya? Kenapa kita tidak langsung saja mengambil pendapat yang nomor satu, yaitu pemilik tetap wajib berzakat? Bayangkan, dengan nyinggaq kepeng 100 juta, terus ndeq saur-saur rah. Tuq ndeqne saur ye 10 taun, berarti pire taun tao gen bezakat? 10 taun. Pire persen laun gen mauq tah? Kan bueq yah, 2,5. Along wah, 2,5. Demene 10 taun. Toqne 50 taun be toaq saur rah, dong bueq yah tekadu bezakat kepeng eno. Kan ngeno? Nah, itu kalau kita langsung mengambil pendapat kita yang punya harus berzakat. Kedua, bagaimana kalau kita mengambil pendapat yang kedua, yaitu dengan si berotang ogin bezakat? Jadi masalahnya di sini, kullu qardin jarra manfaatin. Setiap yang memberi utang piutang lalu ada yang menguntungkan, maka riba. Dalam artian ite si epen kepeng wajib punya kewajiban, aslinya kan ite epen kewajiban. Toqne dengan si nyinggaq tesuruq bezakat. Apa bedane jemaq lamun dajin ne kepeng singgaq 100 juta, jemaq lamun uleq 102,5 juta. Kan ngeno ya kena. Nah, sehingga lamun nembeng ite 102,5 kan 2,5 nu kadung te bezakat. Nah, kan pade kenane. Ada analisis pertama. Oh. Jadi, lamun nahi pertama no, ape engko ne? Lamun nasi pertama no ite wajib, maka suwe-suwe along kepeng no. Bueq ya. Lamun tengaduhi kedua no, maka pade kena sang riba. Dengan nyinggaq 100, uleq 102,5 juta. Nah, jadi dong berat bagi orang yang minjam, apalagi ne 10 taun. Nah, jadi bagaimana solusinya paling amannya? Pendapat yang ketiga mengatakan, kalau orang yang minjam itu, duit yang 100 juta itu misalnya, kalau dia tindu-tinduin kepeng no toaq singgaq, tindu-tinduin, nah, berarti dia wajib zakat. Sementara kita tidak. Salah, salah, salah ongkatku. Kalau kepeng hino ndeqne kadu ya, maka kita yang punya duit menzakatkan, karena duit itu ndak dipakai. Sementara lamun kadu najana dengan si nyinggaq bezakat, itu pun kan lelah ya gin nganti masa. Embe toaq lelah nganti masa, kan kepeng no kadu ah, apa kena zakatang? Ite si epen kepeng ndeq te wajib bezakat, dengan si nyinggaq pun ndeqne wajib, kecuali kepeng no singgaqne terus toqne toloq-toloq padu tindoq. Nah, maka ini pendapat yang lebih aman, lamun araq kepeng tebeleq singgaq asang dengan teketoan ya. Lamun ne jauq, lamun ne nyinggaq kadu tindoq-tindoqne leq galang jana, bemeh beh atau site zakatang ah. Laguq lamun ne kadu berusaha, kita lepas. Maka salah satu cara orang mencari ini meta selip karena Metah elah. Merubah kepemilikan menjelang wajib zakat haul, maka itu bisa menggugurkan kewajiban. Maraq contoh ini, bedoe te 100 juta, demen ne karing sulan toaq setahun, beng tebatur nyinggah. Maka haul daripada kepeng tersebut mulai ie kan tono. Leq ie 100 juta harusnya setahun ne tono. Jemaq demen ne gen setahun demen wah 11 sulan, tulakang kepeng no genti. Ite beruq te masih rekeng haul. Jemaq demen ne 11 sulan malik ngeno. Ndeq te gen kena zakat. Nah, itu. Sama dengan kisah orang yang punya kambing 40, demen ne gen dateng petugas ngambil zakat no. Oh, sembelih sai, kurang sai, ndeqman kena. Ina dang no. Jemaq taun mudi, kena dateng ne, sembelih sai, ngeno dang. Ih, ndeq ni beranak ke. Beranak ko laguq leq tengaq-tengaq ulan. Beranak setahun ini 50 misalnya, anu, laguq kan jual lah kedue idup, ngeno. Nah, laguq pas demen rapet anu penjemputan zakat no rekengnya. Ilah, 40 ini sai, nyerep jual sai. No, no kah, ndeq gen kena zakat, laguq kan neneq gen telawan ino. Nah, ngeno lah leq kepeng benang masih. Ino toq ku lamun leq aku jaq, lebih menganjurkan, muna beleq harapan de dengan si berotang ino gen nyaur sesuai dengan perjanjian, dengan jujur, dengan bagus, dengan apa wah kah, ndaraq gen, ndeq gen tegel kah, gen tetagin, paling amanah zakatang diriq de, ndaq de harapang dengan si nyinggaq. Itu paling aman. Sengaq lamun te gen merong katu, iya, iya, wah, malik ye dari haul pertama ini ngerekeng. Ndeq te gen kena zakat. Terus pada ya bareh, karena waktu dah anu, parap pun nalolos, kurang teinget. Lamun te gen rekeng harta benda sampai cukup, ndaraq ite gen kena zakat. Contoh, dengan ngon sampi, lueq tene bedoe sampi, lueq. Toq naraq dengan bedoe sampi 10, kira-kira sugi ke gati menurut ita? Sugi. Ngumbe andena 10 nu mental dang. Sugi atau ndeq? Sugi. Netarik sampi jamaq pun sugi. Wajib zakat atau ndeq? Ndeq. Karena harus ne bedoe 30. Nah, sementara dengan si bangketna araq sebebucu, bezakat. Wajib atau ndeq? Wajib. Nah, maka untuk zakat harta binatang ternak ini, kita harus bedakan dengan si ngoan sampi gin kaduna berusaha ino gin langan idup meta, ino gin langan ngembangang kepeng, tebedayang bareng dengan ngoan laeq. Sokna ia demen leq sampi binatang no kah, ngoanna timaq sampai 100 noan. Wah, ino mbe jaq kebutuhanna, ino dang sembelih onggal sai, tah ngeno. Kan ndaraq ite nengka, demen te melet ngakan paq sampi, sembelih ente sampi endi. Ndaraq, kebanyakan kita nengka, jari usaha. Beli sampi anak kemendarah. Cuma karing telulan, araq laku, oh, mau bati sejuta dua, jual. Ngeno dang. Sugi kira-kira ndeq dengan no? Sugi. Teruskan ho ndeq gin kena zakat. Nah, oleh dari itu, ite si girang ngoanang sampi, apalagi mengadasang sampi, muna niatta ino tekadu ngembangang kepengta, dia masuk ke kategori ardut tijarah. Zakat tijarah, zakat bisnis. Maka dia masuk ke kategori zakat tijarah. Berarti dia punya zakat 2,5%. Ajin sampi no derekeng. Sampi nde lima, ajina si sai aji 10 juta, berarti 50 juta. 50 juta no ambil 2,5%. Nah, jadi perlu kita hati-hati dalam hal seperti yang ditanyakan tadi, lamun maraq manuk si beruq ketoanang teh ino sekandang WTP nah. Nah, jadi oneq ndaq kena zakat karena kita membahas tentang zakat binatang ternak. Karena itu ayam ndak termasuk, maka tidak kena zakat. Nah, kembali dia, bagaimana kalau ayam itu jadi bisnis kita? Nah, maka dia masuk ke dalam zakat bisnis. Nah, jadi nganyam atau memiliki sesuatu itu dia dua tipe. Meskipun pada ujungnya kita jual juga. Kita punya sesuatu, kalau ada menguntungkan, kita jual juga. Kelueq dengan girang lemanuk kan. Demen araq lakuna lebihan jualna ya. Laguq ndeqna jari usahana. Ya mula demen. Nah, laguq siaran manusia kan mele bati. Araq je batur ketemu tokok, bagus run manuk, nah. Meh tembayar lah. Nah, jual lah. Jemaq ngeno malik. Laguq ndeq jari usahana. Cuma memang kebetulan karena tergiur dengan ada untung, dijual. Laguq ndeq jari niat memang jari usaha, maka itu tidak kena zakat. Laguq lamun memang niat untuk mau ndak mau, mau dijualkan, mau dijual, maka dia kena zakat. Contoh, araq dengan jual beli tanaq. Muna sengaja beli tanaq, meh temuter leq tanaq be kene tejari properti keh. Nah, jadi usaha properti, maka dia termasuk bisnis. Jadi modal nah ini termasuk kena zakat. Laguq nengka araq dengan pada umumnya ini takah lueq. Araq tanaq bau mudaq jek, araq je kepeng beli. Terlintaslah leq hati memang kalau jemaq araq lebih bau tejual endah intang anu kan. Itu bukan termasuk bisnis. Karena kan ada yang penting kita memiliki. Ini lamun tanaq. Pada umumnya alamin kuno kena. Sok naite pena, ino julu, sok tengepeang. Laguq jemaq demen araq anu kecik ko lebih regeangan tebejual kah. Nah, itu bukan bisnis. Laguq lamun araq dengan kepeng no mula khususang gin kadu bisnis leq tanaq. Jari gambaran no demen wah beli no, bahkan ndeqman payuh julu metang ngaji. Nah, itu berarti sondagar. Jari muna jari sondagar tanaq jana, dia kena zakat. Laguq muna beli tok na bukan niat sebagai sondagar, meskipun jual na ya bareh, maka tidak termasuk zakat. Tidak termasuk harta yang wajib dizakatkan. Nah, oke. Jadi, Ustaz, tentang zakat harta benda si wajib zakat maraq mane, sampi, bembe, unta. Oke. Yang saya tanyakan, berapa sih awal nisabnya? Gabah, ya, kepeng. Pira awal nisabnya, gabah pira ton, kita wajib zakat? Lamun sampi tebede 30, lamun bembe tebede petaq 40. Lamun kepeng tebede seharga emas 85 gram, emas murni. Lamun nangkai ya sekitar 60, 70-an mungkin. Jutana. Jutana. Baruq tewajib zakat. Lamun pade temu seton. Ukuran umum tekadu. Sebenarnya seton itu masih ya kurang. Tapi untuk menjaga dia kurang-kurang sedikit. Nah, lebih sekejip. Karena kalau kan sebenarnya hitungan di kitab itu sekitar 6 kintal sekian anu beras. Nah, lamun gabah nah ya kurang lebih temu seton lah. Jadi, kalau kita ngitung biaya, kita rakam, beli rabu, Ada. Ya. Ngumbe nengke tezekatang langsung ke 100% tiba, pokoknya no aja mau begabah, mau ite seton ini langsung ke tezekatang bait seton, bait sekintal. Ndak. Pertama kalau kan ndeq mantap mandi, aku ndak apa-apa. Boleh enak kan? Masih ke? Iya, ndeq man, baru jawab. Jari mau ite dalam masalah gabah ino. Maka dalam tumbuh-tumbuhan ini ada dua tipe. Pertama, ulaq ite nuang aiq. Ulaq ite beli aiq. Maka ini zakatna adalah seperlima. Dalam seton zakatna araq 50 kilo. Artinya ite najok kedeng keno ino no, bareh tiang diri akar teketu begabah. Ndeq ulaq beli aiq. Aiq ujan atau aiq bawaq sin ndeq ulaq beli aiq. Mare ite ndaraq beli aiq. Berarti termasuk air hujan. Maka itu 10%. Laguq mun ndaraq aiq ulaq ite lalo beli aiq. Lamun leq kitab no ulaq ye monggo ye aiq apa-apa ketoang, maka itu 5%. Nah, si jari masalah lita nengka, aiq muda, laguq isi tembeli wat lebihan sangat jinai. Itu yang menjadi khilaf ulama-ulama baru sekarang. Apalagi rabuk. Ndeq merabuq sekat. Nah, jari maka harga air itu adalah karena dia mengurangi beban si petani, maka dia 5%. Nah, nengka jari ita nengka untuk biaya, tapi ingat, biaya yang dianggap sebagai pelengkap air tersebut. Biaya yang dianggap sebagai pelengkap air, yakni fungsinya sama seperti air. Ndaq ke biaya nde ngeder, perupang nde ngeder, perupang nde negal, perupang nde lapuq nde rekeng burung itu besekat. Oh, lagi entah ajen wat no berekeng sediq. Demen doh sediq beruq rekeng ya 10%. Nah, ndeq ino coba goyan ino. Oh, mun lapuq terekeng berarti julu tempe tupaq. Ongkos ngeder mun nde mele endah. Ajin semprot rebu endah mun nde mele besang. Laguq ne khusus untuk ajin wat, tapi sediq. Terakhir, Pak Ustaz. Kan ini si wajib tezakatang ini bahan makanan pokok. Jadi, reket, wajib pula kita nyekatang reket. Reket. Apakah reket itu pertama dia termasuk biji-bijian? Termasuk dia biji-bijian. Apakah wajib zakat? Kalau dalam mazhab Syafi'i ada yang mengatakan tidak, karena ndeq jari jaja ya. Nah, tapi kita khawatir, kenapa? Sarayan ndeq zakatang ya. Kenapa? Di dalam bab sa'ir, beras, gandum ini, ada yang disebut dengan hintah. Hintah, beras. Gandum kah? Ada yang disebut dengan sa'ir. Pada adang ini, laguq si sai no nyocok kaken no langsung piaq ruti, si sai no nyocok gandum no kadu miaq cemil-cemilan. Ndaq binasang ite beras kadun te jari mangan, reket kadun te miaq cemilan. Nah, jadi paling amannya adalah zekatang abe. Zekatang, paling amannya. Nggih, nggih. Oke, ndak apa-apa, kita sambung pakai tanya jawab aja, karena sudah isya. Sino biasa kan di tetene kepeng aja katang, ini biasa bau ini masih di. Bolehkah zakat pertanian pakai beras? Boleh. Kalau menurut mazhab yang klasik, kelompok ulama-ulama klasik si marale kitab-kitab ini kah, maka lebih afdal apa aja kita zakatang dengan oto zakat. Zakat beras ya beras, zakat pade ya pade. Nah, tapi ulama-ulama mutaakhirin lebih condong seperti Imam Hanafi. Mereka lebih condong kepada, ya, lebih enak duit. Pertama, dengan sita zakatang hinono lebih leluasa ya gin ngaduna. Bangun tarenungang nengkan, apakah berarti kita bertaklid? Itu banyak sebenarnya, kita banyak bertaklid kepada mazhab Hanafi. Hanafi itu agak logika dia berpikir. Lamun Maliki bareh agak tekstual dia. Nah, Syafi'i tengah-tengah. Laguq kembali teneka, kebanyakan kita itu mengaku mazhab Syafi'i, tapi dalam keseharian kita kebanyakan ikut mazhab Hanafi. Dan ini masalah zakat ni ulama-ulama mutakhirin seperti Syekh Wahbah Az-Zuhaili dalam kitab yang kemarin dibeli itu, mana belo, Haji 2 juta Haji ya. Nah, tono terangang, nah, termasuk dia zakat ini dia lebih condong kepada, kalau kita lihat perkembangan sekarang, dia lebih condong membolehkan dia untuk diuangkan. Di tegitaq logikane endah ida be teketoan ke. Ida be teketoan. Nengka ida kumbeng zakat. Kan seharusnya zakat hino tono to da gen bait letok dengan begabah ho. Nah, kira-kira nengka pira jen beras gabah 10 kilo? Aji 10 kilo. 30.000. Oh, 50.000 kah? 50.000. Ajin gabah 50 dalam 10 kilo 50.000. Nengka tanggor kida araq-araq kance 10. Di 10 no taruhlah idah ni nekane. Mbe kira-kira kumbe demenan ida gen nerimaqne kumbeng kepeng 50 iu atau gabah 10 kilo? Nah, ngenolah. Pertama, mbe ndeq mikirang gen ngendangang diriq. Manca de gen jagaq manuk. Manca de gen lalo ngelerang. Nah, adikan kepeng de terima. Inolah alasan Syekh Wahbah Az-Zuhaili mengatakan, diuangkan itu lebih afdal kalau sekarang, dilihat zaman-zaman sekarang. Itu termasuk ulama-ulama kontemporer seperti Syekh Yusuf Al-Qaradawi. Di bawahnya Syekh Yusuf Al-Qaradawi itu Syekh Wahbah Az-Zuhaili. Oh, maaf, dia sebelumnya. Karena kalian malik. Jadi ini, Ustaz, masalah penerima ini zakat kan. Aku kan dengan si bezakat kan ngadu kepeng ini kadang-kadang wah tentu angan ngadu catatan. Sementara cocok kan ndeq cocok dengan mau kan yang penting cocok menurut dia dan kan bagi angan mereka dengan nerima ndeq cocok nerima. Muna yakin dia adalah mustahik, maka ndak apa-apa. Yang penting kan keyakinannya. Kita marana sugi, laguq ya peng kita aye derek, bah, ndak apa-apa. Mara misalkan aku kumpul zakat aning neneh. Laguq ida no asugi, badaq dah ku endah laguq aku pun aku sadu. Sah ke zakatku leh ne? Sah. Karena kan kita berlandas keyakinan. Laguq nengka, ya, nebe aning ku bezakat meh. Badaq dah ku, ya sugi gegenah nah. Soal, iya dong, kan nolong aku. Entah misalnya, aduh ya be meh. Nah, itu ndak sah. Berarti kita sembunyikan anu nih, kita sembunyikan keyakinan yang ada. Nah, laguq bisa mata-mata, aduh aja, milih iya itu. Nah, yakin nih takah, maka sah. Tapi kebanyakan ini kan dengan si rapet-rapet dia kadang ngambil ilmu zakat tuh dengan Dan itu harus. Ndak ada bezakat aning dengan jauh deket jen anu. Pilihan diri aja anu. Oh. Mungkin dia pilihan diri. Kalau zakat itu harus mustahiknya. Si pertama, rekeng diri dah. Lamun dah milu le tono, betulis biaran dah lamun araq dengan bagi keno. Laguq lamun ndeq dah milu tama jana ndak be. No zakat, ngeno isi. Ingat nih sabda Rasulullah. Ya Rasulullah, kenapa sih engkau tidak boleh? Hurrima alayya wa ala ayali, apa nah? Sedekah. Itu sedekah zakat maksudnya. Limadza? Li'annahu waskhum minal mal. Kotoran, tai-tai, tai-tai hartan, tai no. Maka ndeq nagi rangang kotoran tai-tai keluargangku. Haram na nerima. Laguq ite ndeq. Dei lah. Sekaberua kepeng timaq tai aparan nawa. Nah. Nah, jari nengka ku bacayang. Lamun araq lulun bagiang ida ketoan aja lu ini kepeng apa. Lamun kepeng datu aja baik be. Ya mula anu, agen nganu ita datu ni. Laguq ne mun araq dengan tiba-tiba bagi amplop apa, zakat atau sedekah biasa. Sarayan dan bait sogokan daripada ne pilen aku jemaah. Masih bagusan ini daripada zakat. Pada, oh, bonus bareng hadiah. Lamun, oh, bonus sini. Ah, ndak apa-apa, timaq lueq, bait te dah saling siku sok dah mau onde ngumbe. Laguq hati-hati muna zakat. Pertama, orang yang berhak mendapat zakat orang fakir. Insya Allah ndaraq dengan fakir lita. Fakir hino adalah boge tamanan ndaraq ngaken dang tao. Hino fakir. Ia butuh 1 siu sejelo, hasil araq 10 iu, itu fakir. Nah, yang kedua, miskin. Apa siaran miskin ini? Kebesan da dalam sebulan 1 juta, hasil da 1 juta. 1 juta, 1 juta 100, atau terkadang 900, terkadang 800, terkadang 1 juta setengah kali masa. Nah, ini termasuk miskin. Jadi terlalu pas-pasan. Nah, mun da merasa hino mau. Laguq ingat, hati-hati. Karena mun da gin secara umum ngukur kebutuhan dan kemasukan, ndaraq manusia gin merasa cukup. 1 juta ke hasil da sejelo, ita kadu ngene, ita kadu ngene, ita kadu ngene, ita kadu ngene. Jadi mbe langan te gen ngambil standar anteq te kena wajib zakat atau ndeq, ekan makanan pokok te. Dalam sebulan isiq te beli beras pira, isiq te beli jangan pira, isiq te bayar listrik, karena itu kan termasuk dia pokok nengka. Isiq te beli aiq pira. Esaq hino. Muna lebih begaq lebih naekan hino hasil da per bulan, termasuk sugi. Ndeq da kanggo nerima zakat. Ngerti ke? Ndaq ke rekeng arisanku sekene. Wah, ino anakku kebutuhanne pulsa, rang ngene-ngene kadu main game sekene. Wah, ino beli pulsa HP bilang jelo ne ngisi voucher sekene. Besang da rekeng. Manca ku lalo arisan, ndeq tenjuk 50, ndeq tesemel ketu. Besang da rekeng. Dong ndeq ini gen cukup. Nah, jadi nggak ada rekeng. Pira ajin nasiq jangan da, hino da rekeng. Muna lueq lebih na jana, ndeq da kanggo nerima zakat. Ine aran miskin. Ketelu, bae biasa-biasa noh. Dengan si telilit hutang. Nah, ine girang ida lupaq ia. Araq deket balen da bangkrut. Itu-itu nagin ia, ndeq abu isiq nyaur ra, usahana tutuq laguq ia dengan hino berhak nerima zakat. Lu bale tingket ndak apa-apa. Karena bukan masalah miskin di sini, tapi masalah orang yang dililit utang. Mun araq semeton jarin da itu-itu teotang nah, zakatin nah. Termasuk dia orang bangkrut. Nah, itu al-gharim. Kemudian hati-hati ini, tapi ini langka. Laguq lueq dengan miaq diri, dan ini masih berlaku. Ini masih berlaku, ndak jauh. Dan ini kenyataan, laguq masih pagah dengan ceritanya. Mudah-mudahan ndak araq le tene. Dengan si nyadu ia ngedarang zakat. Artinya, dalam kitab itu disebut, dalam Al-Quran itu, "Wal amilina alaiha", amil. Maka sepakat ulama yang diakui sebagai amil adalah orang yang diangkat oleh pemerintah. Ndeq na bau ita ngangkat diriq ta. Maraq misal ita leq masjid, mentang-mentang ida jari ketua masjid, terus araq dengan bezakat, nah, neka kene huruq ita bagi sang anu, ba ita termasuk tukang bagi ne, ba ita mau. Atau ida jari ustad, jari tokoh, datenglah pisaq jari, maton jari, yo ita jari tokoh misalnya. Kan ndeq ku taoqan kulun pelih-pelih tiba alun ida ngedarang zakat hine. Kumpulang dah dengan diriq-diriq, terus milu temang dah diriq dah tono. Aku jari amil, aku mau, ndak boleh. Bapa ke upaq tah, ndeq tekanggo minta upaq tono. Nah, ngono. Temancalah mekuliq men temele upaq. Itu amil. Jadi itu hanya yang resmi dari pemerintah. Laguq nono beda perhatian, bro. Miskin derek dah ino. Mun da merasa kebutuhan pokok da wah lampu, lueq lebihna, laguq ndeq diniq cukup deng kepeng, padahal lueq lebihna, ndeq da kanggo nerima zakat. Ndaq lantaran ndeq da cukup merasa rasan dan ndeq cukup, itu ndaq boleh nerima zakat. Hati-hati. Ka, araq lain malik. Ya, Pak Ustaz. Misalnya order ita barang, ita berotang. Kering, misalnya jelo Rebo kalau perjanjian. Harus nak kumpul, ya, Pak. Kata Jakarta kan ita berotang. Misalnya ita ngorder barang. Ida ngorder barang, ida bisnis kini, ngisi kios. Ya. Terus? Terus, berharga, kita Jakarta lah, Kak, misalnya kira. Mau ya sejakatan ke? Jadi harta bisnis itu dia campur dengan harta yang ada. Ndeq isin kios seno dang kah? Isin kios 10 juta. Kepeng leq bawaq galang 10, tono 10, tono 10. Muna cukup nisab, wajib de zakat. Ida berotang. Oh, ngono. Demene bueq laku to, bet anu kah? Tetep bayar dah. Nah. Ngumbe hukuman nengka semua barang yang ada itu kita dikasih piutang. Laun demen bueq laku toq ta bayar. Apakah itu termasuk ardut tijarah? Yang anu kan, termasukkah dia barang dagangan yang wajib kita zakatkan? Maraq si oneq. Si oneq wajib kita zakatang kepeng si singgaq asang dengan. Tonoan dengan kembali. Tonoan dengan kembali. Kalau kita pakai pendapat yang mengatakan tetap wajib, maka kita sebagai ida si jari ida ndeq wajib, epe nagih zakatang aja maq. Laguq mun te kembali tiba masalah orang yang meminjam itu yang wajib zakat, maka ita wajib zakat. Jelas? Mun te kembali kepada pendapat bahwa yang mengatakan orang yang meminjam yang wajib zakat, maka kena ida zakat. Ya kenja anu ah, kena, kena ah, kena, kena. Laguq ingat, itu 1 tahun. 1 tahun. Nah, wah bede nisab sekeno tahun, dalam setahun si sekeno no, beruq daging wajib bezakat. Nah, nengka muna maraq kasus te ita kan ndeq keruan jelo nandih. Pokok demen lueq apa, kering kejek barang datengang, terus jemaq ta bayar demen wah laku ngeno dang, ngeno dang, maka paling aman caranda piaq kalender, piaq biasa kita make bulan Ramadan. Bulan Ramadan itu tanggal 1 mulai ngecek. Wah, ino ngecek hinene, ya, rekeng isin tokonda secara biasa, ndaq ke pas gen bezakat jena. Ana buiq julu laku, jemaq tan datengang barang no wah, tuah bezakat to ndaq ngono. Secara umum wah ke pira biasa isin toko ino, timaq pun da berotang. Ini berarti duit itu kita yang berhutang menzakatkan. Kalau sudah berjalan 1 tahun, mulai bezakatang ino. Itu yang paling aman. Ngerti ke? Hah? Apa no? Baloh alam. Sok tuah kan nyampeang. Seleke beleq tokona, beluiq ke gen tezakatang. Papah gen bezakat rekeng de lueq na. Papah bati jah leken de culuk na lueq. Bejek ja toko, bejek zakat tah. Araq pira isin toko ne? Araq 700. Bore kenge no. Ngumbe si terekeng aju, si 2,5 no. Bagi 10 aja lu. Ih, salah. Bagi 100 seselapuq. Si 700 berarti pira? 700 iu berarti pira? 7 iu. Bagi 100. Weno kali 2,5. 7 iu, romboq 7 iu, 14 iu. Romboq setengah, 14, 7 iu no 3 iu setengah. Jari 17 iu setengah. Nah, nolah contoh lah. Mudah. Papa rekeng-rekeng keno aja mun ndeq tao aja, jemaq aku rekengang ni. Kene ini isin toko Ustaz, nah, pira anu zakat? Nah, langan-langan SMS ngono-ngono aja. Jadi paling aman zakat ini. Meskipun itu statusnya kan kita minjem itu. Dia masuk bisnis, Ustaz. Iya, bisnis. Tahu apa bezakat no teh memang tene tona berat ate no berat. Karena kan dia terkait kepeng. Lueq dengan, ini tebagus, tebagus, tepacu, tengah ngene, ngene. Coba tuh suruh senyum pulang. Ini tuh lueq ida kan isi ida gratis ngaji. Coba andai nak kasih saya ngaji, tene harus seketenjuk 10 iu bilang kete ngaji. Wallahu a'lam. Nah, ngono. Pada ya, itu mulai pelitan le kepeng. Coba kang, ngene, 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 saq pertama, nah, ngono. Barene ndaraq ruane upaq pahala si belipet ino. Saling sorong ya. Coba tempuh, sap pertama tono 100 iu. Sap kedua tene 50 iu. Sap ketelu naraq amplop petono. Kira-kira araq ke ngisi le ngudi. Weno, sap pertama saling jagur. Nah, ngeno lah julu. Ngeno juaq ite le kepeng, papah ke tobat, ke sikir, ih, pacu. Coba sembahyang tasbih, ite gawe dong, papah bagus ini. Kakak nyugulang julu 10 iu. Ngene yang guna ini. Nah, ngeno ka, memang ujian di kepeng itu besar. Laeq mun ta masih zaman-zaman laeq jaq ujian leq nine, nah, ngeno, tebajang. Laguq ternyata mun ta toaq ndeq. Apa ini dengan bajang, nah, waktu ne bajang ne, oh, kakak, suka ida kancangku, jangankan nyodoq leq bale mentoaq, de tejaq aku leq jembatan, ben leq gawe dah auq dang. Terus wah-wah merari, la ilaha illallah, kurang hasil kejek. Mereka ini merapa nih? Nah, beleq pengaruhne leq kepeng. Ya, oke. Bismillahirrahmanirrahim. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا، وقرابة لنا في ديننا. ما للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما، وأهلا أصفياء علماء. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم من ستر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشر اللواء ذات الوقار، واحفظنا دائما من الفتن، واهدي رجالها على السنن، وانصرهم في العشايا والبكى. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشر اللواء ذات الوقار، واحفظنا دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانصرنهم في العشايا والبكى. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشر اللواء ذات الوقار، واحفظنا دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانصرنهم في العشايا والبكى. وصلاة الله تغشى المصطفى، من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرى. أمررت كفا صبحت فيها الحصى، وأروت الجيش بدماء حمير، على معاصي ومعالي، وعلى ذريتي وباطني وظاهري. أمررت كفا صبحت فيها الحصى، وأروت الجيش بدماء حمير، على معاصي ومعالي، وعلى ذريتي وباطني وظاهري. أمررت كفا صبحت فيها الحصى، وأروت الجيش بدماء حمير، على معاصي ومعالي، وعلى ذريتي وباطني وظاهري. صلى الله وسلم عليك يا رسول الله، صلى الله وسلم عليك يا حبيب الله، صلى الله وسلم عليك يا شفيع المذنبين. اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، اللهم افتح علينا فتوح العارفين، اللهم افتح علينا فتوح العارفين، وفقهنا في الدين، وعلمنا التأويل والحكمة، واجعلنا من عبادك الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.